Wel, Ys Morgan, i ni wedi symud nawr o'r Uchelus drosodd i America. Ac mae Trump wedi bod yn fuddigol ers syndod i bron bawb yn yr un tybio. Ydy. Beth yw ti'n meddwl ddigwyddodd a beth, lle mae'r sefyllfa nawr yn yr Amerig? Mae'r sefyllfa yn un ansicr iawn. Mi fedre fod yn sefyllfa beryglus iawn i'r byd yn gyffredinol. Os ydy cwarter y pethau dwl oedd y dyn ma'n dweud, yn beth oedd y feddwl, yna mi allan ni bod mewn sefyllfa echrydus o beryglus. Ar y llaw arall, mae e nawr wedi cyrraedd y swydd o'r awdurdod mwyaf yn y byd. Dwi ddim yn gorfod ymladd y sefydliad bellach, fe yw'r sefydliad. Yeah. Fel oedd Lwyr Pedwerydd yn dweud, leta se mwa, fi ydy'r wladwriaeth, fi ydy pob peth. Felly, yn sydyn rhaid dros nos, yn hytrach na bod yr un oedd yn ceisio gwirdroi'r sefydliad, a fe'n dod yn sefydliad i hunan, fe sy'n amddiffyn y sefydliad. Fy'n amddiffyn, ie. Dyna'r pwynt. A mae'r newid yna mynd i fod yn aruthrol fawr. Dwi'n amen fawr iawn a wneud e ddechrau codi'r wal yma rhwng yr Unol Daleithiau a Mexico. Yeah. Dwi'n amen fawr iawn a fydd e'n taflu'r 1,10,000,000 o fewnbydwyr anghyfreithlon allan. A dwi'n credu y bydd pethau'n wahanol iawn i beth mae bobl wedi meddwl. Ar y llaw arall, roedd e'n sôn, ydych chi'n gweld, yn ei ffordd oedd e wedi bragio a wedi bwlian ei ffordd drwy boardrooms y byd yma. O, mi newidiau hyn, mi byddai wneud y cyfan. Dwi ddim am meiliad yn credu. Bydd e hyd yn oed fel unben yn medru newid pethau dros nos. Dych chi ddim yn medru chwifio ffon hyd. Medrwch am hyn. Yn Pennsylvania, yn Ohio, yn Michigan. Chi'n sôn am ardaloedd o'n yna lle oedd yna gannoedd o filoedd o bobl yn ennill cyflogau mawrion ac yn byw'n bras 20 mlynedd yn ôl. Nawr mae'r hynna allan o waith. Pam? Dim oherwydd unrhyw fath o gytundeb yn arbennig o gwledydd eraill. Falle bod hynny ar ryw ran periffar i chwarae. Yeah. Na, oherwydd bod robots nawr yn neud y gwaith. Oedd pobl yn arfer wneud. Yeah. Mae mor syml â hynny. Ac oedd hi'n hawdd i feio Chinese. Gwipio fyny teimlad yn erbyn y dyn oedd i allan. Yeah. Beth clasurol iawn i ddemagog i wneud. Wel, os na fydd e yn medru wneud pethau, beth mae bobl am yn ei feddwl amdano fe? Blwyddyn neu ddwy lawr y lain. Ti'n bod dyma'n pwynt, dy fe? Ydy. Wel, mae proffwyd sydd yn codi ac yn cael ei barchu, ac yn cael ei edmygu, yn cael ei ddinistrio'n rian iawn os nad yw'n byw fyny o broffwydoliaeth. A dyna'r peth. A beth arall, ti'n gweld, sa'n meddwl bod neb eriod wedi bod yn amlywydd ar Amerig gyda'r holl gyfoeth. Mae 500 o fusnesau gyda ge, traws byd. Sneb yn gwybod ble ydyn nhw, ble maen nhw, ac mae'n rhaid iddo fe yn ôl trefn yr Amerig i adael hynna i gyd i fynd i fyw trust. Ond mae'n pallu wneud hynny. Mae'n amheuaeth falle pa mor lwyddiannus hollol mae wedi bod. Rhyw 20 mlynedd yn ôl, fe ath 4 o gwmnïau fe yn Bethalwyr. A roedd y cyfanswm yna'n agos i biliwn o ddoleri. Ie. So, sneb yn gwybod yn wirioneddol. Oedd eisiau chi fod yn glyfar iawn, dwi'n credu, i fynd yn bankrupt yn lle oedd y lle Las Vegas. Ie. Fel nath e. Ie. Wel, defed nawr at Hillary. Beth yn y byd digwyddodd i Hillary Clinton? Wel, dwi'n credu, fwy na dim byd, mae rhyw fath o ffotograff oedd yn ffadio oedd hi. Dwi ddim yn gweud yna'n greulon ac yn gas. Mae wedi bod yng ngoleuni'r cyhoedd am 10 ar 20 o blynyddoedd. First Lady, wedyn Senator Efrog Newydd, wedyn wrth gwrs ysgrifennydd Bradol. Ac mae wedi bod yn dangos gallu mawr. Os dim amheuaeth gen i bod hi'n fenyw o wir allu. Disglair o'i dyddiau hafod ymlaen ac yn un o gyfreithwyr mwyaf blaenllaw i dydd i ddechrau. Talent diben raw, ond mae'r ffotograff mwyaf llachar ar ôl 10 ar 20 o blynyddoedd yn ffadio. Wedi ffedo. Ydy. A dwi ddim yn gweud... Hanes pawb yn y diwedd? Ie, dwi ddim yn gweud yn greulon o gwbl. Ond dyna natur pethau.
Ie. Ond ti'n gweld, fel tithau, ond beth sy'n canlyn y bob dydd. Yr holl bethau o Trump yn dweud ac yn addo a beth oedd wedi digwydd oherwydd y trade deals ac yn y blaen, oedd hi ddim yn dilio yn uniongyrchol gyda dim. Dweud platitudes oedd hi, yn herwydd i ni'n gryfach gyda'n gilydd, mae nhw am wlad deg, a dim hwnna oedd bobl... Dim hwnna oedd bobl mae'n clywed, dy fe? Mae hwnna ddigon gwir, ond se hi wedi mynd i Pennsylvania wedi dweud, drychwch, dyma sydd wedi digwydd, mae cannoedd o filoedd o robots yn awr yn neud y gwaith, oedd eich teidiau chi, eich tadau chi yn gwneud, ddig ar 20 mlynedd yn ôl. Bydde bobl ddim sy'n gwrando ni. Mae'n wirionedd a mae'n wirionedd creulon. Ond dyna fe, oedd pobl eisiau credu, mae cyfundrefn oedd wedi gadael nhw lawr, ac nid newidiadau economaidd global. Ac yn gyffelib iawn i Brexit. O ie. Mae'n gysylltiadau... Mae'n gyffelybiaeth go agos, oes e? Oedd gyda chi deimlad milen, ymhlith miliynau o bobl oedd yn teimlo, maen nhw wedi gadael i'r awr. Beth gen i golli? Wath i fi wrando ar y demogog yma, falle fydd hwn fel rhyw awel iach yn chwythu drwy gobwebs y sefydliad. Pwy a wir? Ond byddwn ni ddim gwaith. So maen nhw'n rhoi siawns iddo fe? Rhoi siawns iddo fe. A mae'n gallu bod yn beth peryglus, ond dyn a wir beth a ddawn union allan o hyn. Ond dyma oedd y peth da chi'n weld, oedd na beth calculation mawr wedi bod. O bobl yn dweud, mae rhaid i chi wrth gwrs i gael 270 o bleidleisiau yn y coleg etholaethol. A maen nhw'n dweud, mae'n weddol rwydd i'r Democratiaid i wneud hynny, achos mae gyda nhw 220 yn barod o bankers. Beth nhw'n galw'r firewall states ac yn y blaen. Nhw'n mynd i golli'r hynny, a maen nhw'n mynd i gael cyfartaledd dda o'r swing states. Dim o'r fath beth. Beth nad oedd bobl ddim yn sylweddoli oedd bod y mwyafrif naturiol nid gyda'r Democrats ond efo'r Republicans. Oedd rhini oedd fyny i rhyw 220, a'r lleill o'r ddawr i rhyw 100. A ti'n gweld, oedd rhywun wedi dweud rhywbeth ar y radio ddoi. Dros y 10 ar 20 mlynedd diwetha, heblaw am 8 mlynedd Obama, dim ond y Bushes a'r Clintons sydd wedi rhedeg America. Ydy. Ac oedd Trump yn awyr iach yn y cyswllt yna. Oedd e'n gallu dweud, dyma mae'r dynasties wedi ddwy'n i chi. Ac wrth gwrs oedd e'n wir. Gwbws. Wel, dyna ni, gewn ni weld, amser a ddengys. Pwy a wir? Wel, chi'n gwybod be wedodd yr hen fardd Dafydd Nanmor, gobeithio a ddaw i ddwyf. Dwi'n gweddio i pethau'n well na gyda ni'n ofni. Na fe. Iawn, hwyl lawr.